Banyak loh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, beli duku di pojok Aden, duku matang bareng media. Saya tunggu-tunggu dari kemarin, akhirnya datang juga. Samping, Ada kali, Bang. Siapa itu di samping? Mana? Yang ini. Bukan, Bang. Mana? Oh, yang baju keren-keren. Ini. Iya. Abang Edi namanya, Bang, abang lihat ini, abang begini. Iya, Bang. Kalau ada orang Betawi bilang, Bang, Apa, Bang? main Banten dari Banten. Bang Edi Banten kayak markobat Banten. Misalnya kalau ngomong, Bang, dulu sebentar di lapangan minum hidup presiden. Abang datang sama rombongan, mau cari-cari siapa? Ini, Bang. Iya. Bismillah itu pemuda kata, Bang, Rahman dan Rahim dulu cerita. Saya datang kalau kabar gembira, Bang. Ayah ini kan ini pengen duduk di keluarga. Jadi abang datang jauh-jauh dari Sunter, mau duduk di pelaminan gitu, Bang. Iya. Eh, Bang, kasih tahu Bang Edi, dulu zaman terbang di awal, mau bukti kalau di akhirat. Bang Edi datang, udah ngelamar ada perawan. Emang kita punya Bang Edi gak ada yang cakep? Banyak nenek-nenek. Jalan-jalan ke kita, Bang. Beli baju buat kondangan. Tapi sebenarnya ada yang cakep, Bang. Yang dicari kan yang lagi sembahyang. Rupanya matang dengan tusuk, bola dua pakai halang batu. Kalau pengantin datang mau masuk, dobrak dulu saya punya perawan. Yang mana, Bang, orangnya, Bang? Bang, di sana kentang, di sini kentang, kentang seminggu dibagi tiga. Saya datang, sini datang. Kalau abang kumpul, nih, kalau dia yang jaga. Mana dia, Bang? Ini Bang, tunjukin sedikit baju terus. Jangan malu-maluin. Ya, Jauh-jauh kita cepet. Kalau berdiri jadi kabar. Boro-boro kita ngadepin ya tampang mukanya yang jember. Makanan kalau ngomong, Bang. Iya, Bang. Eh, Bang, abang orang Betawi, ayo orang Betawi. Jangan bikin Orang Betawi selangkah dua langkah pasti punya mainan. Berita nebang di tanam sawit, badan base bang habis mencangkul. Belum sempurna ngaku anak Betawi, kau belum bisa main pukul. Coba dulu lihat dulu jurusnya. Eh. Waduh. Ini aja, Bang. Jurus apa tuh? Abang kata jurus apa? Itu jurus gede kotak amal. Eh, sekali bergerak nih, si Kosasi yang jaga. Mana? Mana, Bang? Mana Kosasi? Terus, terus. Bang, Bang, Kosasi yang apa? Rokok baru dikasih. Abang ngomong. Eh, Bang, ayo pengen tahu nih, Bang. Kalau anak Sunter itu minimal bisa ngaji. Oh, Saya pengen dengar Bang Edi ngaji. Abang nggak tahu Bang Endi. Apa, Bang? Kasih tahu. Ngajinya jago banget. Iya, sie sie sama Bang Endi. oh gitu, Bang. Maju dulu dikit. Abang mau nikah. Seenggak-enggaknya anak Betawi kalau mau nikah, dulu deh. Baca dulu, doa dulu. Ada Makan, makan. Ada sebentar. Nggak bisa cepetan. Ini mah harus. Pantangan mau begitu nggak bisa. Bang, tar dulu. Eh, kasih gurunya, gurunya. Bang, ngajinya Yasin 3 kali balik, Bang. Masya Allah, kata Bang. Atau, Bang. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Gimana otaknya? Ini udah dia wakilin. Sekarang apa lagi syaratnya? Syaratnya ngalahin aja dulu, Bang. Bang Edi bisa jelas. Bisa. Saya diajarin semalam. Coba gimana, coba. Aduh, kebayar. Tak dulu dia pengen lihat Bang Edi main. Abang pengen mau lihat sejurus dua jurus. Weh, Aku tambahin. coba aku lihat sejurus dua jurus. Tak dulu, Bang. Angin mau ditambahin. Tadi saya mau nanya sama Abang. Apa, Bang? Abang siapa yang ngalangin Bang Edi masuk? Bang, kasih tahu, Bang. Handphone yang bawa bilang dari Ciawi, Bang, sampai Lido. Bang, kenalin aja Ubaidillah, putra Betawi yang mirip Aliando. Ngomong mulu, kapan gue berantemnya? Es kembang betan hitam. Jangan banyak ngomong, lu hitam. Wah, lu bukan ajar. Eh bang, kalau berantem jangan menangis, biar kata gua hitam yang penting manis. Pengen manis. Lu kenapa ngobrol aja? Lu di sana ngapain di situ? Ngobrol di sini. Sono monyong. Yang nggak punya BPJS tolong minggir. Wah, hey, wah, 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 wah. Wah, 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 wah. Mana tuh? Mana tuh? Mana? Mana? Di atas pisang di bawah jantung, di bawah penangkap banyak penundur. Dia kata badan dicincang parang jantung. Apa emang? Lu sembarangan lu. Eh, Nah, udah. tahu ini siapa? Siapa emang? Mantan gua. Sembarangan kalau ngomong. Eh, eh, lu jangan sembarangan kalau ini sakral ini. Lu mau ada apaan? Apa di bang ojeknya? Wah. Lima, dua, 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 nah, nah. Insan berani. Ini misalnya. Ya bang, ya bisa aja. Habisin aja bang. Jangan lama-lama. Lima, dua, nah, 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 nah. Wah, lu, wah, lu. Wah, lu. Ini penting harga. Ini ke anak bini ayah bang. Minggu depan saya minta kawin. Ya Allah, kawin mulu. Bagaimana bang urusan kita? Iya bang, silat sebagai simbol dari kebudayaan kita yang Betawi bang. Tadi di belakang Pak Arif besok saya bang. Katanya syaratnya nambah bang. Kenapa kan? Iya. Yang apa paling enggak kan malam kami itu kayak kenapa? Ah, bisa diatur bang. Tapi musiknya bang. Nah, musiknya Iya bang. baru tunggu dulu. Betul. Iya, ini ada Ustaznya. Iya. Ah. Ini oh iya anak buahnya. Pantunin Bang Haji. Pantunin dong. وفي والبركة والرفاه والبنين. Yeah. Iya. Umi bang, ganteng kagak punya jenggot. Alhamdulillah, kalau malam masih bisa ngedot. Apa bisa? Bang, nggak bisa jadi muda semua sekarang udah bang penuhin. Nonton datang di pasar Jumat makan nasi duduk bersih. Abang datang ke rombongan dengan segala hormat. Saya terima dengan hati terbuka.